My name's Rhodri Llwyd Morgan and I'm Pro-Vice Chancellor, Welsh Language, Culture and External Relations here in Aberystwyth University. And I'm here to introduce to you the new Welsh Language Scheme. The Welsh Language Scheme is based on legislation here in Wales, whereby we treat both Welsh and English on a basis of equality. And on a basis of equality in terms of the way we provide our services to the public in Wales. And that, in the university, entails students, fellow members of staff, as well as the public in general. The Welsh Language Scheme is quite a detailed document which describes how we do that in practice on a day-to-day basis. It describes how we seek to provide a Welsh language service when people approach us on the inquiry desks, how we respond on the phone to phone inquiries, how we portray the Welsh language and English language on our websites. So it details how we present ourselves as a bilingual institution. And also behind the scenes, it helps us try and plan the way in which we ensure that there's sufficient capacity among our staff to provide that bilingual service in all aspects of our business. And so that you'll find in the Welsh Language Scheme guidance on how we ensure that there's an assessment of the level of Welsh language skills we need in all our different services to provide a bilingual service, and also how we provide training and further support to enable our staff to learn and improve their Welsh in order to provide a bilingual service. So hopefully the rest of this film will give you a chance to see how that happens operationally and how we then conform to our requirements under this legislation. Prynhawn da dran Saesneg ac ysgrifennu creadigol. Good afternoon, English and Creative Writing. Helo, Miriam Williams dwi'n fyfyrwraig trydydd flwyddyn yn yr Adran Wleidyddiaeth Rhyngwladol. Dwi'n teimlo'n lwcus iawn mod i wedi gallu astudio yng Nghwrs drwy gyfrwng y Gymraeg achos dydy'n Saesneg ddim mor dda hynna. Ond mae'r adran yn ffantastig, mae'r cymorth sydd gennyn nhw ar gyfer myfyrwyr sy'n astudio drwy'r Gymraeg yn wych. Larry Price dwi'n ddarllenydd mewn ffiseg a dwi'n yr athrofa mathematig, ffiseg a chyfrifiadureg. Mae'r Brifysgol wedi bod yn darparu tiwtorialau mewn mathemateg a ffiseg drwy gyfrwng Gymraeg ers blynyddoedd maith erbyn hyn. Da ni wedi bod yn ffodus iawn o gael nifer o ddarlithwyr yma dros y degawdau sydd yn rhugl yn yr iaith. Fwy diweddar, da ni wedi llwyddo i roed hwn ar dir cadarnach, tir mwy ffurfiol. Mae Coleg Cymraeg wedi chwarae rhan ganolog yn hyn. Erbyn hyn mae gen yr athrofa 4 darlithydd sydd â dyletswyddau penodol am ddysgu cyfrwng Cymraeg. Hi, I'm Jackie Sace, Institute Manager for Geography, History and Politics. And we've been quite busy at the moment trying to work out our admin structures and how we're going to fit in the bilingual policy into our everyday working lives. So we hope to have a few little informal sessions over coffee where Gwennan can take us through how to answer the phone, how to greet people and how to say good morning, good afternoon, and just to be make sure we promote the bilingual environment of the university. Helo, sut ydych chi heddi? Da iawn, diolch. Da iawn. Ble mae'r casgliad Celtaidd, ysgol Cymraeg? So chi mewn trwy'r drws ar y llawr nesaf ac ar y dde mae'r casgliad Celtaidd a'r cymrydolion. Diolch yn fawr. Iawn. Fy enw i ydi Bethan a fi'n dod yn greiddiol o Gaerdydd a fi'n studio Cymraeg yn Aberystwyth, yn y llawer o cyfle i siarad Cymraeg. A ni wedi eleni fi'n llywed o Cymdeithas Cymraeg a'r Iaith a mae'n rhoi cyfle i pobl siarad a wella eich Gymraeg. A eleni ni wedi bod yn gweithio gyda cymuned. Yr un peth ni'n neud yw bob bythefnos ni'n mynd i'r cartref gofal o'r enw Hafan y Wain a ni'n siarad Cymraeg gyda pobl sy'n byw na sy'n siarad Cymraeg a mae'n just sians i nhw marfer. Helo, shwmai, shw'n se hadw? Helo, enw fi yw Mara Dafydd, fi'n fyfyrwraig ail flwyddyn yn Prifysgol Aberystwyth yn astudio ffilm a theledu drwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n credu bod dod i Aberystwyth wedi helpu cyfoethogi'n iaith a'n sgiliau iaith drwy gael cymdeithasu a siarad gyda bobl drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae modd i fi hefyd, fel pob myfyriwr arall, defnyddio'r Gymraeg drwy'r campws cyfan, boed yn gaffi ym Mhenbryn neu yn Llyfrgell Hyw Owen neu mewn derbyn feidd.
A fi'n credu bod hwn yn hynod o bwysig achos mae fe'n rhoi sgiliau iaith a sgiliau bywyd i bobl. Helo. Helo. Nath y post yn dod i fflat ni, ond dyd'r myfyriwr ddim yn byw na rhagor. O, na di nhw? Diolch yn fawr am dod nhw mewn. Nawn ni jyst yn checo os maen nhw'n still yn byw yn neia, fe wedi anfon nhw ymlaen. Oce, diolch. Hwyl nawr. Fi gael paned i tes. Ie, wrth gwrs. Helo, fe nhw yw Gareth Lloyd Roberts a fi yw cyfarwyddwr canolfan y celfyddydau yma yn Aberystwyth. Mae'n bwysig i ni bod canolfan y celfyddydau yma yn Aberystwyth yn adeilad dwyieithog ac wrth hynny, be dwi'n feddwl yw dwi eisiau i'r staff mwynhau i weithio mewn awyrgylch dwyieithog. Hefyd mae'n bwysig ein bod ni yn cynhyrchu ac yn rhaglennu gwaith yn y Gymraeg sy'n mynd llaw yn llaw gyda'r gwaith Saesneg. Dwi eisiau ni feithrin naws a theimlad cynnes, cyfeillgar a Chymreig yma yng nghanolfan y celfyddydau, sydd wrth gwrs yn adlewyrchiad o'r pobl a'r ardal yn cwmpas ni.